Amen. Mayap a yabak pu. Atyu tana ngeni king Lunis ning 33 ning Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin pagmasusyan taya ing kapigaganakan king kapiestan nang Santa Gertrudes at Santa Margarita ning Escocia. Iyabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners a mabilug a yatu, sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit a miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Barangay Santa Catalina, First Day Novena Mass, sponsor, kambe ring karelang pamilya. Mister Rico Montemayor, Misis Estrelita Delfin, Mister and Misis Ruel Quiboloy, Misis Petra Danan, Misis Belen Salangsang, Mister and Misis Edison Salazar Junior, Mister Pedro Sampang, Mister and Misis June Teodoro, Misis Agnes Lerit, Mister and Misis Nomer Bersosa, Miss Celia Gutierrez, Mister and Misis Virgilio Manuel, Mister and Misis Castor Manuel, Mister and Misis June Dimson, Mister and Misis Jay Capil, Mister and Misis Romy Jaisel, Mister and Misis Robert Tolentino, Misis Corazon Lingad, Mister and Misis Julie Santos, Mister and Misis Gladwin Parungo, Mister and Misis Raulito Medina, Mister and Misis Patrick Medina, Mister and Misis Ernesto Medina, Mister and Misis Resty Pangan, Mister and Misis Florendo Garcia, Mister and Misis Juancho Cabiades, Mister and Misis Justino Macatulu, Miss Aramina Trillana, Mister and Misis Ursulo Chavez, Mister Hector Kayanan, Mister and Misis Ryan Cruz, Misis Emma Reyes, Mister and Misis Almar Parungo, Mister and Misis Richard Nunag, Mister and Misis Michael Garcia, Mister and Misis Cesar Galangin. Kapat a Aldo Nobena, Misa para kang Kristong Ari. Magdaun kapasalamatan, kambe ding karelang pamilya. EMDC, Jess Lerit, Aisel Ann Dampil, Rodrigo Macaspac, Brian and Erica Dabu, Mister and Misis Mario Aguiluz, Mister and Misis Albert Manuel. Magdaun kapasalamatan kambe ring karelang pamilya. Mister and Misis Ariel Garcia, Lichel Guzman, Sofia Bless Garcia, Eling Macaspac, birthday blessing, Juliana May Parungo, Maricel Kiel Gutierrez, Betty Roman. Special intention, kambe da ring karelang pamilya. Mister Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Priscilla Buan, Divina Cruz, Liway Abiado, Rosalina Cagulangan, Joy Escoto, Nicole Elena Nucum for board exam, Sara Claudine Bañez, Briella Hope Lugtu, Puring Gosom, Rosan Flores, Annabel Gonzalez, Victor Dionisio Junior, Ralph Lawrence Layug, Alvin Ace Ocampo, Norman Matias. Malaguang Kapaldanan, Edgar Garcia, Glisilda Bernardez, Alex Vergara, Joan Mara Vitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nitz Sabado, Agustin Nelson Vitug, Ensing Cauguiran, Francis Lizama, Myla Cortez, Mylene Quinterino, Mauro Vitug, Jenny Yumul, Mona Lisa Quinlaon, Arvin John David, Kevin Kiambao, Delima Tumbaga, Josefina Kiambao, Kian Joe Kiambao, Arlene Apaya, Sunny Canlas, Kim Jacob, Alex Vergara, Alberto David, Arnel Aguiluz, Edna Austria, Eduardo Polintan, Bernie and Francis Lizama. Para karing kaladua di Juanito Macaspac, Zenaida Diaz, para king kayang 40 days, Chance Marie Merano, Josefino Danan, Emilio Lingad, Felipe Sadsad, Mario Anicete, Bienvenido Limson, Abelardo Lugtu Jr., Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Evelyn Lerit, Linda Maun, Bienvenido Ducut Sr., Dominador Gutierrez, Sepino Montemayor, Artemio Delfin, Rosario San Diego, Felipe Dizon, Rosby Paule Sr., Nilo Paule, Brian Manuel, Myra Aguilar, Rosaler Montemayor, Bella Montemayor, Edilberto Paule, Adelaida Paule, Jose Manalang Sr., Delmira Manalang, Raul Manalang, Ricardo Dizon Sr., Catherine Dizon, Tania Diego, at ding maldang kaladua king purgatorio. Dakal taman, mialiwa man, metung tamu king Ginu. Kaparian, maldang Kristiano, metung king Espiritu. Ing kametungan papanatilian, anting mal nang Katawan. Kekatang lupan, bie ning kadiosan, bie mabie kametungan. O pambonu, kuanu kundum, habitare fratres in unum. O kakayap na at kasampat, ing mikakametung tangan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang mimingat king taung makatuliran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang anak nang David, ing Jesus ning Nazaret, ing Ginung malunusan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang talapamatulang mamantabe karing apostol a palaganap king mayap a balita, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pigkalub mu kang Santa Margarita ning Escocia ing metung a karaniwan a lugud karing kalulu. Ipaintulut mung ding alimbawa na at panalangin, saupan da keng maging mabie nang tanda ning kekang kayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Iti ya ing kapahayagan ning Dios kang Jesucristo, at keya naman pepahayag king talasuyu nang i Juan, king kapamilatan ning anghel. Miyabie ya iting kapahayagan ban ipabalu na karing talasuyu ning Dios ding bage a malapit nang mapalyari. Iti ya ing patutuan nang Juan king sablang ikit na, ing sinabi ning Dios at ing katutuan a pipahayag nang Jesucristo. Nuan la ring babasa king librung iti, at ding makiramdam king ula a bubulalag na, at ding mamintu king makasulat. Uling malapit na lang mangapalyari reting bage. Iti ibat king Juan, at iparikil na karing pitung iglesia king probinsya ning Asia. Miyabie sana kekayu ing grasya at kapayapan ning Dios, ing Dios ning kasalukuyan a panaun, ning milabas at ning paintungul at ibat karing pitung espiritu a atyu king arap ning keyang trono. Isulat mu iti king anghel ning iglesia karing Efeso. Iti ya ing pasabi na nitang tatalan karing pitung batuin king wanan nang gamat, at lalakad busal da ring pitung gintung tumpakang sulu. Balu ku ing depat mu, ing kapagalan mu, at kapibabatan king pamakirayap mung kasakitan. Balu ku king e mu pipaintulutan ing marok. Balu ku king kasibukan mu la ring sasabing apostol la, at apatunayan mu king ila tuning apostol. Mipababata ka at pakiarapan mu ing dakal a kasakitan king mitmung titagan alang-alang kanaku, at e ka gisinawa. Dapot ing paginakit ku keka yapin ini, mirim la ing lugud mu kanaku. E na kalupa ning sadya, e mu kakalingwan king sadya mung kabilian, sumisi ka at painggulut king marok mung dapat. Balikan mu ing sadya mung mayap a dapat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibie ku karing matagumpe ing katuliran mengan king bunga ning dutung ning bie. Ibie ku karing matagumpe ing katuliran mangan king bunga ning dutung ning bie. Mapalad ya ing taung makiramdam king yuyusuk da ring marawak a daraptan, at e makikiabi king dapat da ring makasalanan, ne mikiluklukan man kariting alang Dios a katawan. Maburi na lang pebuli-bulayan ding kautusan ning Ginu, at keya lang yagkas aldo o bengi man. Ibie ku karing matagumpe ing katulirang mangan king bunga ning dutung ning bie. Mengari yang dutung a tutubu lele ning danuman, at mamunga ya king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Ibie ku karing matagumpe ing katulirang mangan king bunga ning dutung ning bie. Dapot ing marawak e la makanyan, sepo la waring pepaid-paid ning angin. Ingatan ne ning Ginu ing taung makatuliran, dapot ing taung marawak, miras ya king kapahamakan. Ibie ku karing matagumpe ing katulirang mangan king bunga ning dutung ning bie. Talakad tamu pu ngeni bang parangalan ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang malapit ne i Jesus karin Jerico, ating metung a lalaking bulag a makalukluk lele na ning dalan. Magpalimus ya. Dimdam na lang daratang o daralan ding dakal a tau. Mengutang ya nung nanu ing malilyari. Daralan ya i Jesus ning Nazaret, ngarang mekibat. At nganang kinulisak masikan, "Jesus, anak nang David, malunus ka kanaku." Sebianan de ring tau king mumuna at sinabi ra king e ya mainge. Dapot lalu yang kinulait masikan, ngana, "Anak nang David, malunus ka kanaku." Tinuknang i Jesus king pamaglakad na, at inutus na king ilapit de keya ing bulag. Pangalapit na, kitnan neng Jesus, "Nanu ing buri mung daptan ku keka?" "Ginu, bisa kung manakit sanang pasibayu," nganang mekibat. At nganang Jesus keya, "Manakit ka, pepakayap na ka ning kekang kasalpantayanan." Kanita mu rin menakit ya, at tinuki ya kang Jesus, at pepasalamat ya king Dios. Inyang ikit da iti ring tau, pinuri re ngan ing Dios. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ala kung apansin potang sasake tamung public transportation. Tse sasake tamung bus, jeep, o kaya sasake ta keng barku, o kaya sasake ta keng eroplano. Ala kung apansin, ninu na kekayu bayu sinake keng jeep, kitang na pamu nung magaling ing magmaneho? Atin nang kinutang kekayu nung magaling ing magmaneho keng bus, keng jeep? O ing piloto, nung magaling ya, menimbestiga kayu bayu ko sinake? Ali. Ali. No? Tambing tang magtiwala. E tamu balu nung nanu ya klaseng driver o piloto, ninung sasakyan tamu. Magtiwala tamu. Tambing tanang magtiwala. Ali kasi king ebanghilyung mebasa ngeni, yan dam ya sigurung miyamasamas, makaparikil ya tungkul king metung a bulag. Bulag, malaba nang panaun king kayang pangabulag, at misan a aldo, i Jesus, daralan ya ketang lugal a ita. Ing sinabi nang lugal ning talasulat, ya pin ing Jericho. Metung yang lugal, no? At ining bulag a ini, uling magpalimus ya, atyu king, usually din, atyu la king public places, no? So, dakal a dakal ing tau ngeni, daramdaman na ing tungkul kang Jesus, no? Daramdaman na. E naman kasi maklak, bulag ya mu. So, daramdaman na nung nanu ing pisasabian tungkul kang Jesus. Lalu na, atyu ka king public place, e gana-ganang balita, durug pa ngan keka. So, ken mu man sigurung pusu na ing tau ngeni, ining bulag a ini, no? Pangwentu re, kesyo ining tau ngeni, maganaka ya, atin yang very powerful ya, manulu ya, at mapaglunus ya, lalung-lalu na karing masakit ampong pakakalulu. Ya pin yan ing daramdaman na. So, tunggal ditak keng mumang pusu na, no? Ating mibabait a kasalpantayanan. Ating mibabait a kasalpantayanan. Nung makananu ya man karitak itang kasalpantayanan a ita, misan a aldo, i Jesus, dinatang ya ketang lugal a nung nu ya magpalimus. Dimdam ne ing magugulu, dimdam ne ing magugulu, mainge, magugulu, mainge, no? At mengutang ya, nang malilyari ot kainge, ngana, no? I Jesus ning Nazaret, daratang ya. Inang, inyang medyu atantya na na, na malapit na ing sigla, no? Ginulisak yang masikan, ngana, "Jesus, anak nang David, malunus ka kanaku." So, itang ditak nang kasalpantayanan, nung wari sana, balamu mu sinugal ya. Sigal ne itang ditak nang kasalpantayanan. Uling magnasa yang manakit. Manintun yang kapaldanan king sakit na ning kayang pangabulag. Binawal de ring dakal, uling bala yu na, patse rugu bulag ka, magpalimus ka, e tsapuera ra ka. "Hoy, e ka mainge," ngara mu siguru, no? "E ka mainge, mangulu ka ken, e ka mainge." Lalu nang gilisak, lalu nang sikan ngana ing boses na, "Jesus, anak nang David, malunus ka kanaku." Sigal na ing kamarinayan na. Sigal na ing kamarinayan na. Sigal na ing ditak nang kasalpantayanan laban karening meging sumbagal. Sumbagal, lapin ding mismu ring tau, ding tau nga atyu karin, babawal kaya, na, nanu pa, itang kamarinayan na, no? Kamarinayan na, uling tau lang malati, balu mu no ring taung mangalati, no? Malamarine la rin, na? Balamu mu ing dignidad na ning metung a pakakalulu. Ya, inanu, ing pibandian na ning metung a pakakalulu, ya pin ing kayang dignidad. No? Ya pin ing kayang dignidad. Anya, nung pitutuliran mu, e ne bisang mipakarine. Lalu na binawal da ne, e ka masigla, e ka mainge, e ka mangulu, e ka sala-salabat, potang mangadamusak ka pa ken. Something makanyan, no? So, ing kamarinayan na, kamarinayan, sigal ne ing kamarinayan na. At ing katlu nang sumbagal, e pin ing pangabulag na. Sigal ne ing gana-gana ngeni. Kitang itang ditak nang kasalpantayanan. Panamdaman na keng pusu na. Panamdaman na keng pusu na. Ing tau ngeni, Jesus, ya mu bukud ing makasaup kaya kening kayang kapanamdaman, no? Keni ing kayang pangabulag. Menalig ya ketang ditak nang kasalpantayanan a ita. At sigal na. Wari sana sigal na. At sinambut ya. Sinambut ya. Uling, i Jesus mismu yang pepayaus kaya. Ausan ye ngana, ilapit ye keni. Inyang atyu ne king lele na, no? At metung pang makapagmulala, balu nang Jesus bulag ya, no? Kitnan ne pa, nanung buri mung gawan ku keka? Nanung buri mung gawan ku keka? You know, ining kutang a ini, e ya ordinaryung kutang. Metung yang tanda na i Jesus, bista man metung yang taung bulag, rirespetuan ne. It is a sign of respect, no? Para ing taung ini magdesisyun ya keng sarili na. Nya kitnan ne, although balu nang bulag ya. E ne tambing, "Bulag ka, uluan da kani." It is a sign of respect. Makanyan ing lugud na ning Ginu. Agyang pang kalulu ka, ding sablang tau kaluguran no ning Ginu. Lalung-lalu na ding mengayagrabyadu. Anya, as a sign of respect, dening taung dening makapaturut e de rinespetu. Penabi re, panabi re, ha? Panabi re. E ka sala-salabat. Jesus ali. Pepakit neng dignidad na ning tau ngeni, anak ne ning Dios. Nya kitang kitnan ne. Balamu mo ing gewa nang Jesus, magdesisyun ka keng sarili mu nung nanung buri mu. At igalang ku. It is a sign of respect. Kitnan ne, nanung buri mung gawan ku keka? Pekibat na ning bulag, bisa ku pung manakit, no? Manakit ka, ngana, uli ning kasalpantayanan mu, no? The little faith a atyu kaya, semantalanan na. E na pepasayangnan at menagumpe ya. Menagumpe ya. Balu yu, ita ing papasyag na. At uli na nini, dening dakal a tau, no? Pati ring kayang apostol. Pati na ring kayang apostol. Lalu lang, balamu mo, lalu lang metibe kasalpantayanan. Lalu lang metibe kasalpantayanan, no? Uling tandanan yu ing kasalpantayanan, e ne man bigla-bigla. Tunggal ditak yang susulung. Bate king kekatamung karanasan. Ing kasalpantayanan, susulung ya naman. It grows, no? Our faith grows according to our experiences, our encounter with God, with the Lord, no? E ya basta-bastang automatic, kabud nya atyu karin, tambing yang matibe, ali. But the little faith that we may have, let us take advantage of that. That will be enough. Nya pin nanung sinabi ning Ginu, nung atin kang kasalpantayanan, kasindagul ning butul mustasa, no? Sabian mu kening tanaman a ini, mabagut ka, ha? At milipat ka, at agawa mu. Something, even the impossible ngana, agawa mu, ngana wari, with the little faith that you have. Nu mu kayang alimbawa, kauli yu keng bale yu. Kauli yu keng bale yu. Potang kasalungsungan mung mibablas, biglang-bigla linto i Jesus keka. Kutang na keka, nanung buri mung gawan ku para keka? Kitnan na ka, nanung buri mung gawan ku para keka? Nanu mu kayang pakibat yu? Nanu mu kayang pakibat yu? Ha? Siguru, e na dapat itang pakit ya ing Ginu keka. Nung ining penandit a iti, nung ining penandit a iti, atin kong kasalpantayanan, kasindagul ning butul mustasa, ngening oras a iti, sabian yu king Ginu nung nanung buri yu. At ipagkalub na. Ngening oras a iti, sabian yu king Ginu nung nanung buri yu. at panusigan na ka. Nung atin kang kasalpantayanan, ngening oras a iti, kasindagul na mu man ning butul mustasa. Nung kutnan na ka ngeni ning Ginu, nanung buri mung gawan ku keka? Nanung ipakibat mu? Nanung ipakibat mu? Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Kapatad, ing sablang mayap ibat king Dios, manalangin ta keya para king sabla tang pamangailangan at para king pamangailangan ning mabilug a yatu. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, anting pugad ning kabiasnan, apalaganap na sa iti karing sablang bansa, ban akilala re ing miglalang king sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk sibiko, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a bayung lipunan a pasalamat king Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, maging anti sanang mabisang pataba, a papamunga karelang labis-labis a bunga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, kapilan man sana, e ta mangalalu o diriria karing aliwa, nune magobra tamung matalik king dake ning ubasan a mipagkatiwala kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, ing kaligayan mu, ing mamunga king dakal. Maganap sana iti kapamilatan ning malapit ming pamakiugnayan king Eukaristia kang Kristo a kekang Anak at Ginu mi. Amen. Purian Dios, metung siklulu, metung ing kayapan, dikami tinapang mekeka tinape, a bunga ning gawan at pepagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka king Dios, metung siklulu, metung ing kekang kayapan, dikami ngalak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pepagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king yapuri at kaligayan keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, mananu na sanang iting sakripisyung piyabe-yabe mi kaniting fiesta nang Santa Margarita ning Escocia, yatad na keka ing kapurian at sapan na kami king dalan ming painturu king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti at karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulad ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa Dios king alang angga at lubus mayupaya. Iligaya ring Santa Iglesia mu, mu naman, potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi. King pamakisamak da karin banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyanggan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Kristo. Uli nita, ring sablang koro ring anghel karin banua, darilit mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang mabie kapurian keka, at ngamingang sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi. Ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya. Bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulo at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne karing kayang disipulo at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inyang ini ing kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie, at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kakambe ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu pu ning kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at misan metungan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat pabalaus keka, dapot igkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Karin atyu ya ing Dios Ama, lugud nang Kristo, pitipunan na katamu, kaya magsaya at tumula tamu. Igalang Nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Ama. Lugud. Manalangin tamu. O Ginu, meyampat ing danup mi kapamilatan ning banal mung kalam. Ika sanang migmasusi kaniting Eukaristia. Akamtan mi karing kekeng bie ing kaligtasan a daralan ra. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para karing miangubie. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese meng pamilya mi kaniting lugud mu. At ing lugud mung alang kamatayan, ya ing tayid mi karing kapatad ming meyangubie. Pasalamatan da ka king aldo a iti, para karing sablang meyangubie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Litanya para karing meyangubie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua king kekeng meyangu na bie. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing sablang kaladua ring kekeng meyangu bie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangu bie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangu bie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Barbara. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. Santo Tomas. Ipanalangin mu la. San Matias. Ipanalangin mu la. Santo Domingo. Ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun. Ipanalangin mu la. San Padre Pio. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pikalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung alang anggang kapaynawan. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang kapupusan. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ibie mu patawad kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan ne sa ing sulu mung bieng alang angga. Manatili la sana king kapayapan. Ya nasa. Oratio Imperata laban king COVID-19 virus. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 virus a mekamate na at pepasakit na karing dakal. Ipanalangin mi ing grasya mu para karing taung mitutukan, magaral nung nanu ya iti at nung nanu ing panibatan niting virus at ing sakit a daralanan na, at nung makananu yang mikakalat. Abayanan mu la at ituntun ding gamat at kaisipan ding matenakan king pamakalulu at pamakayap bang makasuyu la karing masakit, kambe ning kabiasnan at malasakit at ding gubyernu at pribadung ahensya a sukat manintun panulu at makapaldan kaniting pandemya. Ipanalangin mi ra retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Pagkalam mu kekami ing grasyang magobra king ikakayap ding malda at ing makasaup karing atyu king pamangailangan. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kikayap ding sabla, at ban makasaup kami kareng atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi kaniting takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu ke sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, ibayu tamu ing kapanaligan at kasalpantayanan tamu kang Kristo. Salamat king Dios.